Hello, ripengrang, ian Meghalaya Board of School Education Secondary School Leaving Certificate-ni result-ko da·al declare ka·aha. Uni gisepon badia district-ni percentage bataha na·simang nina gita man·gen. District ge·antini student-rangni exam seanio result-ko man·anio percentage badia district-ni bang·bate man·aha na·simang nikangna gita man·gen. Ianiko na·simangni nikangna gita man·gen aro topper list-rangkoba na·song nina gita man·gen. Hai sakantian niangpabo aro pass ka·gipa sakantinan congratulation. Na·simang sakantini mikkangchi poraianio chu·sokgipa ong·china aro Isolni patiani aro dakchakani sakantinan ong·china, mitelbea.